pano khulum pai ha. Norok Tripura ni borok rok no, oro Delhi ni borok rok no pano no khulum ha. Tei chwng miya ono apani award mai ha, chwng oro phaiye. Hwnkhe bari kaham kheno ma tong ha, je oro phaiye chwng bo award mai mani. Hwnkhe Hwnkhe achuknai tei tei para ni wngkha sasa, sasa. O, apani para khe Dosomi Riyang para, Santri Bazar, South Tripura. Hwnkhe apani achaima tarik hwnkhe 1943. Hwnkhe aphuru maino bung mane bung jokhon tei toye sikla o tei, hwnkhe aini apa bo msa mano suru khe ha. Hwnkhe aphuru mai suru kheye no bung kheding kheding no bo samung no mane aswk jora o bung to akhe kheye bo samung no kheye aswk jora success wngye bung to Padma Shri Award mai ha. Hwnkhe abo bai chwng bari khe proud khe ma tongo ang. Mane apani bini khangchungmo bai no chini phano khangchungye mane ang mosto khusi khe ma tongo. Bo kam, bo kam ba belai tang thang bo jaga. O, aini apa khe Russia rok thang ha, Russia, German, Japan, aro rok thang ha, hwnkhe Thailand rok o, hwnkhe aboni pore khe bung de suto kha da Tripura to je jaga bo khe tongo, hwnkhe Delhi rok to maso chwng dui tin bar ar se program ma khe o. Pura je jaga phano ano je pok jaga no ma thang ha, arpho baire o khe abo je tai ko sama aswk o ma thang ha. Hwnkhe tre kma kma award mai hala Padma Shri no khe? O, abo khe aina ba ma tong, Padma Shri ni abini swkang maimo hwnkhe Sangeet Natak Academy o 2005 o ma, 4 o maio. Feeling so proud. Thank you. Bai kisa. Chusuni. Acha. Khulumkha joto Bharat borshoni joto borok, mane joto takhuk bukhuk, okra chakra jotono Tripura rokni no bo. Hinkhe ani chuchu makha Padma Shri Literature and Education field o. Hinkhe ang chuchuni kisa life sai khwna rwmano. Agini dino to ta khai formal education kwrwi. Hinkhe school bo aphuru parani borok rok to bai kheto rok khai se chao, hinkhe ba school rok bo thang baya. But chwrai phuru ni simi no ani chuchu hinkhe no porimani boni okni sok. Hinkhe bo jephano tak chanasur rok bai pai chala hinkhe packet rok khibi rw baya de, kagoj rok khibi rw bai bo, hinkhe bo botorok no collect khai bo, khibi rw bai bo, hinkhe bo botorok no collect khai bo, bini boi kwchang khibijak rok no khe bo collect khai bo, bo pori bo. Hinkhe hai khe bo boni porimani interest no bo hai khe bwskango twlang twlang bo hai khe no sak sak no swrwngma ha, koi master kwrwi, teacher kwrwi kheno bo swrwngma ha. Khe boni pore bo newspaper regularly pori bo. Hinkhe age hinkhe Tripura o twma jekunu function rok wngkha hinkhe Bengali language bai mangno program rok wngo. Hinkhe yong saising ya, sorry, yong ya, chuchu, chuchu saising ya. Hinkhe chuchu ni loge tei masa yong, ani yong bo tong phiro. Bo kheno ani yong Phalguni ni bwsai, ta ani baba ni kwmwi kwlai laha. Khe borok bai miliwi borok uansuk laha je chini Kokborok bai bo mungsa swk tongna nango. Mane keha kotorma rok tongna nango, kobita rok tongna nango, rwchapmung rok tongna nango he. Bo je bo porimani Upanishads rok, Ved rok porimani, bo Kokborok bai ni bo swibani cheng laha, ta kobita ni form o swi laha. Hinkhe Deshbhakti rwchapmung wngthung, bo bono kobita khe chini Kokborok bai swi laha ta. Hinkhe bo aphuru swibani bagwi mane nije no o byakaron tikhlai laha ta, mane aphuru to kuno proper formal byakaron kwrwi Kokborok ni, bo Roman script no twiwi nai. Kisa hai ang khe bahai khe swinai, nijini grammar create khai laha ta. Because Kokborok o jemon for example, ta ang nwng hi je pronunciation tongmani, bono bo English bai bwswk properly khai maya bwle. Karon English ni language ni bo kaisa boni bo oni phonetic tongo. Khe hai khe no bo nije create khaiwi nai Roman script bai swi laha ta. Hinkhe oro bisingo jemon Krishna ni kahani, specially Krishna ni kahani khe bo Krishna kahani no chini Kokborok bai khe bo Juang Khan hi present khai laha ta. Khe jemon Krishna and tabok mainstream o Krishna khe twma khai bo makhon rok khogwi chao. Hinkhe chini Kokborok bai khe bo Jowang khang tongma khai bo khangrai rok khogwi jao tabukni kheto rokni. Acha, acha. Hai khe chini borok rok jate o Ved rokno buchinai jat. Hinkhe rwchapmung rok rwchapmanai jat, ta prarthana soba, ta chini borok rok bo kirton rok khailai se, songkirton rok khailai bo. Hinkhe age rogo songkirton khe Bangla bai ma rwchapjago. Khe tabuk hinkhe no Jamatia, especially Jamatia community bo hinkhe no chuchuni rwchapmung no rwchapjago ha ta, mane panda wngthung, songkirton wngthung, tero wngthung, bo tahai rogo khe rwchapjagani se wng ha ta. Not only, bono nang ha kabo, chuchu, Kokborok tei o Ved rokno buchinai jat. Hinkhe rwchapmung rok rwchapmanai jat, ta prarthana soba, ta chini borok rok bo kirton rok khailai se, songkirton rok khailai bo. Hinkhe age rogo songkirton khe Bangla bai ma rwchapjago. Khe tabuk hinkhe no Jamatia, especially Jamatia community bo hinkhe no chuchuni rwchapmung no rwchapjago ha ta, mane panda wngthung, songkirton wngthung, tero wngthung, bo tahai rogo khe rwchapjagani se wng ha ta. Not only, bono nang ha kabo, chuchu, Kokborok ni je contribution khaila ha, literature o, bono no ang ma kha kabo je kaisa ekdom boni kaisa valuable hinma kha kabo. Future o bo chwng kha kabo je, chini borok rok tei no Kokborok no promote khainai. Hinkhe Kokborok porinai, hinkhe Kokborok bai nijeno express khaisinai ta. Ei chini bai, tei waisa kok sana muchung, sadi. Ang sanchungmo kha khe se, mane, aini apa je bung step mai bono chungwi phaiha je sikla sugwi bung bo samano twiwi kheha. Aboni pore bung kosto kheno bo samano mane para rogo snokma jaga rok kwrwi ma kwrwi. Brano program mai khe san thangkhe khau khau se ma thango bwrwi rok. Huiyok ya na khe nukni bwrwi family ni borok bai. Hwnkhe khau khau ma thang phung khe akhe hin sao, mane samo khnao apano. Hwnkhe ai bisoro bo sao akhe hinno. Hwnkhe abo bo ya ang bo apani samano bung asa kosto khe twi phaiye, to on jora bung asa success khe abo samono. Ang bo mosto kaham khe ma tongo je bung life o kosto kheno bo samono beraiya. Bo hojagiri samono beraiya, bini twiha kosto khe. Aswk jora aini apa ba khe khemo mane mosto kaham khe ma tong. Hwnkhe bini life o kosto phano ha bung kwrwi borok ba. Hwnkhe bung lekha pora bo kwrwi, aswk swkangni borok pore ma rw aswk sibo siya. Mane bini mung se bung kaham khe swi maya. Hwnkhe abo tei mano bini problem rok khe phaiha, ar phano to khe pa clear kheno kaham kheno wng paiha. Abo wngwi no bung to asa abo Padma Shri Award maiha, aini apa. Hwnkhe to chini ma tongphio aro para o school keha, Hojagiri Dance Academy hinye. Hwnkhe abo academy no taha chuo twinang thangma bo ye chwng, mane taha help naio, joto borokni yago. Mane chwngno help khedi, hwnkhe chwng abo academy no taha kaham khe bo Reang samung no Hojagiri no taha chuo twinangni baire rok bini taha sniyokma khe. Yago khe ma bo ya ang jotono mane kok ya chayo. Kau picture, nakha nasa picture.